Twalaḍ a Lyaqut? Twalaḍ amek i xeddmen medden a Lyaqut? Ḥqa ula d Rebbi ɣer leɛca toute la journée ma ṭṭseɣ. Toute la journée leɛca. U dans une nuit blanche, toute la journée. Yah. Ah, so, alors, ttxemmimeɣ, nniɣ-as ad xedmeɣ sin les projets, a Lyaqut, bɣiɣ ad kem-ṣṣubiɣ, a Lyaqut, bɣiɣ ad kem-id-kkseɣ di lmeḥna-agi, di libuṭ-agi, i telliḍ akka, ma kem-id-ḍeggreɣ ɣer berra. Sɛiɣ, ad xedmeɣ un projet, yerna sɛiɣ sin les projets, annect-ilaten. Nniɣ-as ay atmaten ur nṭernu kan, nniɣ-as ad d-aɣeɣ 50 n yezgaren, 50 izamaren. Barek fik, ad trebḥeḍ, ncallah, ad trebḥeḍ deg ubeɛḍ imeḍqan. Nniɣ-as ad d-aɣeɣ 50 n yezgaren, 50 izamaren, ad ten-smerkayeɣ. Ad d-awal wabeɛḍ lwaḍi, pum, ad tmecqaren. Ad yesmerki Rebbi ijeɛbuben-ik, ncallah. Ncallah, a Lyaqut. Kečč ad d-yawin akka projet-na. Yerna tezga akka i lweqt-is, smeḥsiseɣ akka. Ah ouais. Na. Ẓriɣ ur m-iɛǧib ara wagi. Sɛiɣ un projet nniḍen, nniɣ-as ad sqeṭɛeɣ i wasif. Ad xedmeɣ abaraj ay atmaten, ad xedmeɣ aquarium annect n leɛǧeb. Deg wasif? Deg wasif ad ttṛebbiɣ lḥut. La wa yettalasen? Akka. Akka? Argaz-im yesɛa lhiba. Allah ibarek. Ad awiɣ, ad aɣeɣ lḥut-nni amecṭuḥ, ad t-ḍeggreɣ ɣer waman, a sidi, ad t-ttṛebbiɣ. Ad ten-ttṛebbiɣ ad yettumɣur lḥut amecṭuḥ d acebḥan, d aberkan, d azeggaɣ, d awraɣ. Ad ttumɣuren asif ara d-leḥqen, Allah ibarek, kagi lqedd, yeɛni, kagi. Irgazen. Kagi bien. Alors, Lyaqut, ad awiɣ Lyaqut, ad nettɛassa aɛekkaz, mi d-iffeɣ uḥutiw, ad teḥreq. Ad uɣales, ay, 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 ifuḥ, ay. Ḥqa Rebbi, acu k-id-yewwin di tpumput? Kad isqeṭṭɛen iḥut. Ḥqa Rebbi, acu k-id-yewwin, ẓer pumpuna. Ruḥ a mmi, ḍher-iyi neɣ yemmut Rebbi, d acayaḍ-ik ay yenɣen. Ay, sɛiɣ acayaḍ? D aḥaruq-ik ay yenɣen, d acayaḍ-ik ay yenɣen. Atan di. Ruḥ taweḍ dayen yehel keččini, neɣ? Ah ouais. Kedda s teqriḥt. Ruḥ, ruḥ ad txedmeḍ lecɣal, lecɣal imeɛnen, ruḥ, mačči d ad telhiḍ dagi, ad tesmesxireḍ fell-i, neɣ? Ah ouais. Ad d-tawiḍ apruji keččini, neɣ? Safi, sɛiɣ ara les projets, kif? Sɛiɣ apruji. Sɛiɣ apruji, annect-ila. D acu? Ad ffɣeɣ zik. Tettalaseḍ-iyi? Ad kem-yesɛan déjà d apruji. C'est un grand projet, kemmi. Ah ouais. Amer ur yettɣiḍ ara, amer ur yettɣiḍ ara. Teẓriḍ d acu i yettqerraḥen ay atmaten? Tawellit yettwattun. Tawellit yettwattun ay atmaten. Ur ilaq ara, surtout les moments am wigi. Surtout di leɛwacer. Surtout di leɛwayed, di leɛwayed yelhan. Normalement, tawellit yettwattun, tawellit ur ilaq ara ad tt-nettu ay atmaten. Akka Ḥmed, Ḥmimi, tawellit yettwattun. Ur ilaq ara ad tt-nettu.